ubunya nuko hariho ingendo yo kuvuga ngo jewe narikukiye burya namanyamata atafashe kuko bujya kubwira umuntu uti ndakenye ngaha ntaco byicana gitoya. Tukiriko turaganira nyene ku vyerekanye n'ugwaruka, reka dutandukire igisata c'inyigisho. Nka hamwe mwotogwa kuba umukuru w'igihugu muri no myaka indwi iri imbere, muri programme politique yanyu, nibice bingana gute cyo bakunze kwitwa pourcentage vyogenerwa igisata c'inyigisho? Hama umuntu akaca yiyumvira ati havuyemwo imishahara y'abakozi bari muri ico gisata, ni ibihe bisata bindi bitatu bica biza imbere nkumbure vyojamwo uburyo bwinshi gusumba ibindi? Ico kibazo cawe kiragoye rero mukonda kubwira. Ikibazo cawe kiragoye pe kuko uburyo dufise ni buke uburyo dufise ni buke, ariko tumenye ikintu kimwe d'abord nuko burya uri kuraraba mu bindi bihugu hirya no hino usanga igisata c'indero kiza imbere kibangabanganywe washaka n'iki gisata abanyagihugu bakoreramo. Mvuga ngaha mu Burundi abarimyi borozi ushobora kubishira ku ruhande y'ugwaruka mu vyerekeye gushira imbere imigambi igomba guteza imbere igihugu, kuko burya ugwaruka rutiga ni igihugu kiba kiriko kirasubira inyuma. Igikuru ni ugupanga neza ivya abo banyeshuri, abo bana biga, intambwe bagenda baratera baja imbere n'intambwe baherezako, uravye Uburundi aho bugeze, uravye n'amakungu ahageze, kuko n'abantu bagomba kuza gufasha igihugu gutera imbere. Ariko uko gihugu gitera imbere kiraba n'ibindi bihugu turi kumwe ko bimeze. Urabona yuko Uburundi buri muri aka karere East African Community, biri muri za COMESA, biri muri New African hehe, aho hose tuza turarungika y'abantu, kandi abo bantu bagomba kugenda guhiganwa n'abandi. Ntitugomba rero kwicara ngo tugumye ngaha iwacu gutyo. Ari naco gituma kubwanje ngaha mu gihugu jewe ntari mitempa ivyerekeye kwigisha abana, uko abana bose bagomba kugira ubumenyi vyanka vyakunda, nibamenye gusoma. Ababishoboye, abashoboye kuduga hejuru baduge hejuru. Naco gituma hari ibibazo bimwe binjena abantu namwebwe mukunda kubaza, nibijya vy'abana bagira ngo babananiwe, ngo nibace bagenda hariya, nkako mugira ngo hariho ishure ry'ibijuju n'ishure ry'abanyabwenge. Kuri jewe sivyo. Umwana yavutse akiri muto ubusanzwe kiretse afise handicap physique ou de santé, n'umuntu umufasha ukamurera neza ukamwigisha neza, agomba guca ubwenge. Urazi aho umwana aba n'ukuntu arezwe n'ukuntu afashwe burya bira influence cyane icaba. Ni byiza rero yuko tubarera neza bwa mbere na mbere, kandi tubarere mu ntumbero yo kumenya yuko kwiga birafasha, uretse ko hari ho bamwe baba ibigaba. Nico gituma rero ku bwanje uravye amashuri uko ameze, amashuri y'intango, amashuri yisumbuye, za kaminuza, za doktora, aho hose tugomba gukora uko dushoboye kugira ngo abanyeshure benshi, abana benshi bamenye. Urashobora kuvuga ngo bazoba benshi, niba baba benshi tuzobakoresha iki? Ntaco, tumugira ibishomeri biza ubwenge, hakugira ibishomeri by'ibijuju. Niko bimeze.
ko bigenda hanyuma hasigaye tunigane no kubashakira akazi ariko baciye ubwenge. C'est très important. Utuma export ukabarungika handi bakaza gukora wana nkaborungika ngaho Kongo bo buri cyo bakora koko. Ni naha muri za Tanzania bo buri cyo bakora koko. Bon. Nejo gituma jewe mfata intumbero mu bice bitatu. Icambere nuko turaba abana dufise tugaca dutegura abarimu babo babishoboye uko uri kuraraba mwebwe nuko mukiri bato uri kuraraba kera nka twebwe twiga wagera mu mwaka wa 4 ubwo igifaransa kurutuhejeje secondaire ngaha mu mwaka wa 4 primaire je ndavyibuka yuko baduha ico bita ansigne mwarimu yaraza akagihumwe agashira mu mufuko tugaca tugenda muri cour tugakina kabumbu hanyuma wowe ugafise ugaca ugenda ufise rosinyo ugaca ugenda ukavugisha mugenza wawe ikirundi avuze ikirundi wacu ukamuhereza nawe agaca agenda ahenda gutyo kugeza igihe duheza gukina ufise iyo sinya agaca agenda akayiha umwarimu yaca mukura amanota mu mwaka wa 4 primaire. Donc jewe mu mwaka wa 4 bajya bazungu baba bavuye hanze badandaza twaganira igifaransa kuri kwamye nguko murabe abarimu baba D4 bajya tuvuga baba D4 twe nuko tubivuga mu kibaza ngo numugani si umugani umwari mu D4 kiriya gihe yari gikoko mu kwigisha kuburyo rero ibi byerekeye nuko badushishura nyene ubonye ntawo gishishura cyane ariko barigisha neza ku murongo ngaho ubu tutahana ama ordinateur niki kera twaragenda tukiga tugakorera ama devoir ngaho ku ishure ibi makaye yose wasiga ngaho ku ishure twitahira uku ugenda muhiruza kurima no guteka ufashanya uko nazo guteka nta kindi. Alors jewe rero nifuza cyane yuko tugira abari mu dokalite kandi bakwiriye ibyo rero birashoboka ariko urumva ni ibintu bigenda bigerekerana kuko umwarimu aca forma umunyeshure nawe akazoza guforma ubundi munyeshure gutyo tugomba kugira intango. Iyo ntango rero tugomba kwitangurira ku barimu babunyoye bigisha abandi barimu bamaze kwigisha abandi barimu tugire avantage y'abarimu non seulement bafise ubumenyi me bafise na technique yo kwigisha kuko hariho benshi bafise ubumenyi ariko batazi kubutanga. Naho rero ngaha mu Burundi tugifise ingorane umuntu aheza amashure nkako mubugira ngo arazi kwigisha kacewe tazi ibintu bitumuyaga nkuba ndabizi nka gakeye ariko iyo ngiye kuza kuvyigisha ni hahandi ubwira nk'umuntu kubera yuko ubizi cyane ukamubwira wiruka yakutangura kukubaza ikibazo ngo wewe uvyubaze ngo bishoboka gute yuko utavyumva urumva nkaho ntubuzi gutransmeta ibyo inyigisho. Nabo rero dushaka abo mu ntango abo mu mashuri yisumbuye abo muri universite abari mu babunyoye babikwiye bamenyesha abanyeshuri. Bwa kabiri nabo banyeshuri uko bangana kose bategerezwa kwiga bakagenda baduga uko bishobotse. Bwa gatatu no kugira amashuri akwiriye. Iyo ndiko ndaraba ngaha mu Burundi baratubwira ko bubatse amashuri menshi ariko ugasanga abanyeshuri hariho abanyeshuri benshi bavuyeyo kubera ubukene naho leta yari yabuze ati aba banyeshure aba bana nibige kuri gusa ariko ugasanga kwagusa guce kubyara amafaranga y'ikaramu amafaranga y'abanyezamu amafaranga yibi yabiri ugasanga bwa buremere twariko turavuga bwa Minerval ahubwo burarengeye ibyo uri kurariha birarengeye. Ibyo rero no kuvyiga tukamenya kuvugisha ukuri. Niba uvuze ati kugeza aha muziga kuri gusa biye koko kuri gusa ariko ntibibi bintu bififitse
mugira uti ndakurekuye ibyo ngaha ndaguhaye 5 hariya nkuyeyo 10 urumva imbere n'inyuma urataye. Ibyo bisata rero ibyo bintu ko ari ibyo bibanza uko ari bitatu abarimu babunyoye babikwiriye, abanyeshure bose kwiga, amashuri akwiriye, aho unya turashiramwe amafaranga akwiriye. Jewe uko ndabibona n'amafaranga azobangabanganywa najya y'abanyagihugu, ariko ubusanzwe leta nta limiti igomba gukora. Kuki mvuga ati nta limiti igomba kubaho? Nuko muri ibi by'amashure naho twonanirwa turashobora kwitura amakungu, izi za UNESCO barakunda guterera, izi za Banki Mondiale barakunda guterera mu byerekeye inyubako, barakunda guterera mu byerekeye n'abarimu. Ubunya nuko hariho ingendo yo kuvuga ngo jewe narikukiye, burya n'amanyamataca atafashe, kuko bujya kubwira umuntu uti ndakenye ngaha ntaco byicana gitoya. N'umwami yaragiye gutira urushinge, nane wowe ngaha twoja tukibabura ngo turakize nk'iburaya? No, jewe mpagurutse nkagenda kubwira abazungu nti bwana nimumfashe jewe niyubakira ishure ku gatumbi wanje, nane bayampaye urumva atari sawa. Nimumfashe nubake shire umuriro umuyaga nkuba hariya, nane ubusunzuguritse. Reka dukoreshe uburyo dufise, ubwo tudafise tugende twiture kubafise ubwo buryo. Nuko ubu nabo nyene bafashwe na coronavirus, ubu nabo nyene itunga risigaye ari rito ariko ngo mu bisi heze twari gushobora kugenda bakaduha. Ubu rero ibintu uko biriko biragenda bazohava baza gusaba ngahi wacu, ariko twizigiye yuko atari byo. Me jewe ndi mu bantu nibaza yuko dufatanije nayo makungu turashobora kuzoduga. Abo barimo tuvuga ngo ntidufise, erega nane bari muri coronavirus bazoza kwigisha, bazoza ngahi wacu tutayifise batwigishirize, sibyo? Baze comme assistant technique. Hama tubabwire yuko hakubaha amafaranga tubaha ibitoke n'ibijumba. Ndiko ndijajurira, ariko turiko turajajura, ariko mu myaka iri imbere ushobora kuzosanga twabasize. Turiko turajajura gutyo kuko mwebwe abajene hariho bamwe nk'abagiye kwiga hanze, muzobibona mwarabibonye, anuka jewe narabibonye. Kera nkiri ngahi Burundi twigishwa n'abazungu, nabona yuko abazungu ari bikoko, aribo baciye ubwenge n'iki. Ngaha anye baratwigisha kuri test turabimiragura. Nshitsi wabo muri secondaire dutangura kwicarana n'abana babakire bameze, ariko ugasanga ari idebe mu mutwe, ugasanga nitwe turiko turabigisha. Hanyuma rero wagerino uhejeje ayo mashure uri kurakora akazi, bakakurungikira uwahejeje secondaire kuza gukora ibikorwa bimwe bimwe wahejeje universite, ugasanga ariko arayoragura amafaranga. Cyo sindababesha mu Rwanda narabirukanye abazungu muri nahashu, narakomanda ivyuma, maze kubikomanda bagaca birungikana umuzungu wo muri izine, nabimuha ngo aze kuvyensara bikamwubika, bagaca bambwira ngo genda uvyenstale. Nabanza kumubwira nti va ngaho ugende hariya, akagenda akicara hariya nkavyenstara araba nkabiheza, hama ngaca mbwira databuja nti wabibonye? Atego ntawasubiye kugaruka, baje kabiri ntawasubiye kugaruka, kuko nije naba nabitumye. Twebwe rero turafise abantu benshi bazi ubwenge. Urabiye coronavirus iri kwiraba ukuntu abanyafrika n'abandi bariko baratora imiti, abazungu baca bagira ngo bayiponga ivyo sivyo kubera yuko ataribo. Natwe tuze turamenya kwasima ibintu byacu, kuko ubwenge turabufise. Jewe rero naho mpagaze, nico gituma tugomba kwigisha abantu bacu. Ubu la science ni universelle, 1 + 2 = 3, haba mu Gishinwa haba mu Kirusiya. Nibyo tugomba gufatirako, namwebwe cyane cyane ugwaruka mukanurira aho hantu, apana kwisuzugura cyangwa kubona umuzungu gacupfukama. Ego tumwubaye, ego tububaye, ariko tuze turabaraba uko bangana, na twebwe turaba uko tumeze. Turakomeye.